Icén titiang manguningayang. Sakéwanten Ratu, yén kédados tunas titiang, icén titiang galah amatra kémaon gumanti titiang pacang mawali ngatur uningayang makawiwitan kawéntenan kadi sapuniki. Ajahan matanggeh urip. Satmaka galahé puniki anggén titiang nanggehang urip titiangé Ratu, asapunika atur Dané Wayan Tamtam. Mangda Ratu sami tatap. Né mangkin puniki titiang pacang ngatur uningayang mawasana Cokor I Déwa pacang prasida tinglas tatas ring paundukané. Maring indik titiang lilih. Napi makayuktiné sané ngawanang kadi mangkin puniki titiang kandap, né mangkin jaga tatasang titiang ring Cokor I Déwa. Nguni dalu. Titiang mulih. Asapuniki wiwitané Aratu, pamekas ibi sandé dinapkala tengah ratriné wénten puniki arta sané keniang titiang. Galang emas endih murah. Samaliha mungguing arta sané keniang titiang punika marupa gelang mas tur maning dumilah pisan. Masoca inten. Mutiara. Kadi rasa angob pisan titiang nyingakin duaning indik sesocan gelange puniki tan ja wenten lian, wantah inten rauh ring mutiara sane pakebior-bior dumilah pisan. Kupu, kupu. Rawuh wengi. Maduluran taler tengkejutan kadi-kadi manah titiange duaning sane makta barange punika dina kala wengi bisande tan ja wenten sios, wantahipun nika kupu, Ratu. Ngutang ditu. Yen sampun napi minab tetujone punika kupu, dados gelange punika kakutang ring genah titiange marerepan. Maring genah pakoleman. Purun titiang ngaturang asapunika, boya ja sangkaning titiang ngawi-ngawi, Ratu, nanging yukti wantah asapunika ring genah titiange nginep i kakupu punika ngutang gelange puniki. Ngupaya. Yen dados katurang titiang kewanten ampurayang pisan Ratu, kamanah antuk titiang menawi ta sampun ngagen pisan ipun i kakupu, pacang ngrauhin dewek titiange tur maning lantur arisipun nuba inggihan dewek titiange. Ring minuman. Sane luwih. Pamekasne i kakupu punika bares pisan ring titiang. Kicen titiang minuman sane nglegayang kayun irika sampun kadagingin tuba. Sapunika. Lantarannya. Asapunika wiakti lantarane mawinan sakadi mangkin puniki kasidan Ida Diah Adnyaswari nebusin patakon titiange sumangdane Cokor I Dewa taler sauninga. Punika Ratu cingakin. Inggih ne mangkin ambil titiang puniki Ratu, rarisang ledang Cokor I Dewa nyuryanin kawentenan gelange puniki. Sang Prabu tedun nguling-uling. Duaning asapunika atur Dané Wayan Tamtam, makadi Ida Sang Prabu kalintang katenggama pisan tur maning raris Ida tedun saking palinggihané tur maning gumanti pacang nyuryanin nganengneng kawéntenan gelangé punika. Kelingan ping ngelit ditu Disampuné ketatasin éling raris Ida Sang Prabu ring indik gelangé sané kabakta olih Dané Wayan Tamtam. Busanan sang Ayu Diah. Punika nénten ja wénten lian, wantah busanan putran Idané, Ida Diah Adnyaswari. Sang Prabu raris Sané mangkin ngantenang kawéntenané asapunika ngawanang raris Ida Sang Prabu duhkita pisan. Duh Sang Ayu Saha ngraris Ida ngruntuhang pangandika ring putran Idané. Jatinnyané jua tinggarang. Nah, kéné, kéné malu aji tekéning I Déwa, cening, cening Sang Ajegég, né jani tegarang tuturang kénkén sujatiné. Prabu masih lintang duka. Asapunika Ida ngandika majeng ring putran Idané maduluran antuk pikayunan Ida kalintang duka pisan. Ring putrané Radén Déwi. Marasa kémad pisan Ida nyingakin kawéntenan putran Idané, Ida Diah Adnyaswari, mawinan bendu raris Ida. Duh, duh, solah satria utama. Duh, cening, cening putran ajiné Déwa Sang Ajegég, to ngudiang kéné-kéné laksanan ceningé. Né dong ia swadarman sang maraga satria, apang cening pedas. Manying sing alih pikolih. Mirib ulian bes dot keneh ceningé lakar menang. Sing ja ngitungan cening buin tekéning naya wiwékan ceningé ento lepas tekéning kapatutan sesana. Datan jati Ratu luwih. Nah, né jani ngenah maciri suburagan déwané sing ja saja Ratu Mautama. Mangaran puan rusuh dua-dua. Bina bedik aji nyatua tekéning cening solah ané kéné-kéné tenenan. Mula sing kapatutan kagamel tekéning sang ngagemin kasatrian né suba madan satria dudu. Solah nyasar ring laksana. Yén kéwanan kéto cening ayu, dadi yén adungan té solah ceningé tekéning sesanan sang ngagemin satria, mula sing ja nyak manut lepas joh ento cening. Bapa jani mamayane. Yén kéné té nyenunduké ngawit tuli jani, aji sing jenu lakar ngugu I Déwa. Yatin ipun. Buina bolong poh tinglas suba ban aji ngenehang sujatiné I Déwa kalah né cening. Cening kasareng payudan. Né jani ngaku cening, kalah cening di payudan, apang terang té cening. Radén Déwi matur sembah. Wawah sapunika runtuh pawecanan Ida Sang Prabu, né mangkin nyawis putran Idané matur. Ampura Sang Sri Bupati. Inggih nawegan ampurayang titiang aji, Aji Agung, asapunika ngawit atur Ida Diah Anyaswari. Yati wantah Wiakti pisan sakadi sané sampun katurang olihipun I Wayan Tamtam. Ada kang ratu malih. Sakéwanten sampunan aji sangsaya, boya ké pacecentokané puniki durung muasta puput, né mangkin anelang titiang malih aji. Ngadu ayam yan upami Yén umpamayang sakadi anak ngadu ayam, makakelecan, niki durung muasta puput. Lebannyane durung puput. Minab ké puniki wau nengah para pajalan leb-lebanipun i ayam. Diastu rawuh kapruputang. Inggih, né mangkin mangda nénten nungkak, ngiring lanturang, mangda muastu puput yadiastu ké ngantos kapruputan, titiang nénten jejeh, Aji Agung. Pét pada tiang keliling. Yan disampuné puput, indik pacecentokané puniki, kala punika maciri raris tiang kandap. Ledang Ratu. Ngawinayang nangga titiang. Kala punika sapunapi ja sané sampun manut ring daging paséwa marané, lautang rarisang, rarisang, durus suksrahan titiang puniki ring I Wayan Tamtam, Aji. Sang Prabu Ida Suéca. Riantukan asapunika atur putran Idané, mawinané mangkin sangkaning ledang suéca Ida Sang Prabu mapica galah. Durus déwa ipun tanding. Nah, cening ayu, yén kéto nyén pangidih ceningé lautang. Lautang tandingin ya I Wayan Tamtam, totonan, apang kati pragat, cening. Radén Déwi raris ngandika. Risampuné wénten asapunika runtuh pawecanan Ida Sang Prabu, makadi Ida Diah Adnyaswariné mangkin mawali mawecana. Lawatang tam tam tebusin. Ngwangwang Dané Wayan Tamtam mungguing runtuh pawecanan Idané, uduh, né té Wayan Tamtam, nah ané busan saja apa ané orahang Tamtam totonan, kéwala né jani gelah gantin ngelah gilirang lautan tampenin né Wayan Tamtam. Dadua peteng koné jani. Buina sing ja liu nyén gelah matakon tekéning Wayan tuah dadua patakon gelahé. Yaman, yaman, wantah puput. Tusing ja ada lén to Wayan Tamtam, ada ané kasengguh yama kelawaning niama bratané totonan, né jani lautang tebusin pragat amonto patakon gelahé tekéning Wayan. Indayang jani tatasang. Nah, tegarang né jani apeng terang, Wayan nartayang paundukan ané takonang gelah busan totonan. Yukti tuhu tam tam riri. Yén saja nyén sida ben Wayan nebusin patakon gelahé, marep ditu nyén gelah ngugu sakti saja Tamtam. Nyadia ingsun mamanjakin beli Tamtam. Buina manut tekéning daging paséwa marané, kala ditu nyén dadi buktian gelah sing ja tulak, nyadia gelah lakar mamanjakin ragan beliné, beli Tamtam bagus. Item tem kenyerman nanggal. Inggih, wantah asapunika puput kabaos pangandikan Ida Diah Adnyaswariné mangkin nual Dané Wayan Tamtam matur maduluran antuk semita manis. Ampura tiang ngawagin. Inggih, yéning indik punika sané takénang ratu ring titiang, né mangkin titiang pacang nebusin kémaon ampurayang. Sakadi ngadab-ngadabin titiang puniki. Durus tampah yaning iwang. Buina yén padé nyén malih ajebos, iwang atur titiangé nebusin, indiké punika kala ditu rarisang tampah titiang ratu, tugel baong titiangé. Cabut jiwan titiang mangkin. Pang tusing buin titiang mawali ka pondok tiangé lautang, pademan cabut jiwa parimanan titiangé ratu.